chun ina hethem diu hin tin. Kipa thu kasei masangin Christmas lai in, ka Pu Mangboi in Bible chang in hensah uvin cha kahendoh hi, kahen kha mong mong ti ding hin, kahin simdoh ding hin tin khatvei. Proverb bung 3 chang 5. Na lungthim pumpin Pakai jeng tahsan in, nangma chihna meimei in kisong in. A Bible chang kasimdoh na, ichan cheh uva din Pathen phatthei boh peh tahen lang. Hiche Bible chang hi kakilah kha hi, kei a ding mong mong jong ahin. Chen, abolpa ka Pu Mangboi chunga kipa thu kasei kit in. Chule, kasei lhinglel kha mai thei jeh chu, phone a themkhat kahin kinodoh ahin. Chang kasei lhinglel nalai mai thei jeh chu, nei hethem kit uvin tin. Amasan, houbung mite hin, adeh in khanglai ahin nute hin, kikhop seh le hin, kahe khel lou le taona akimang jing, nute vang mang jing, khanglai te vang chu kana mang jing uvin. Chua hin, nei na tao kop jing u ti kahe jing jong, nachung cheh uva kipa thu kasei in. Chule khanglai hin, khanglai lang hi kham bol ahilou le, khanglai lang hi kichao ti ding hin, pem kham bol anom beh pon jeh chu, taona na kigeldoh jing chu, kei chunga jong, pem, taona ga khat akimu e ti chu, hung hin tin, chule, kipa thu mimal a sei ding tampi um in hijongle, kasei nom, nati sat hi. Exam bol kona kapan jong sei ta, exam bol ding kachen chun, keini te kisan jong hin kinepna neilou. Exam bol ding, kham bol ding hijeh chu ipi ham. Ama thanopna ding thil bol kiti chu support meimei ngai hijeh chu, kachena ding bahara ho, eiho pi ta chu in sol meimei hin kinepna. Kisei mei neocha khat jong neilou diu hin. Ajeh chu lekha le kisim lou, imacha le ding ta kimu mu ma exam ding kigong chu koiman kineppi lou ding mong hijongle. Hichen, haosapi adehsa ka Pi Kim hi, ipi ham, khosunga thilbol, kham lang hi lang ipi ham, tohna hol hoi, akiha thupi jingin, kei chunga jong, ipi ham, amasa exam bol dinga kache uva pat chun, ama hi kinem ta, ipi ham, kinepna kachunga anei, ti ding hin, hijeh chun ama chunga chungbelen kipa thu kahin sei in, ka Pi Kim, kamanghing thei lou nati hi, hiche lolhinna kamu chunga hin, pon in silpi ka Pi Kim le ka Nu Emboi hin, amateni, ka hinkho kasumil thei lou ding ahitan, kakipah dan chu, apeh a vang chu imacha la kisei thei lou, kam thim lou kei jeh chu, imacha kisei sei sei lou hin akom vai jeh chu, amateni eihethem mei lhon intin. Jongle kakipana chu asang asang hin sei seng lou ne. Amateni chu kane chu kasei kit hen lang. Insung mi, ahilou le khosung mi adang dang hon jong kipa thilpeh neipe uvin, chua chun nachan chung uva kipa thu kahin sei. Chule, nuijat um ti ding ham, ipi ti ding ham. Kaning a hing le, kagangtong le, amateni jong result kiphong nailou, result jong suh nailou ahi, kipa thilpeh eipeh lhon ahitan, ahung lop masa ding ahitan. Chuchu, ipi ham, het kha lou thil ahi na. Result suh nailou, kipa suh nailou a, ipi ham, alop masa lhon ahin. Kinepna nei lhon mama hi ding ahin. Chule, kipa thu kaseina, hichan hung naphan kating, sei hinglel, kasei kha lou jong um mai thei hijongle. Kasei kha lou hong chun, kammo kahi jeh chun nei hethem diu. Nachung uva kipa thu kasei thotho e ti chu, nei hethem diu hin tin. Hiche SSC GD hi, kan neocha khat hin kisei mai le, nidang a jong chu sepai panna dinga hi, sepai ho mi ho le mi akailut tho tabang hin. Chua neocha khat hin, tulai hi competitive sang jeh chu, min atup adoi a apansah vang a chu amu lou dimset hin jong le kei, Pathen phattheibohna jeh chu, hiche kamu hi, Pathen kathangvah in. Ka inkoten jong, kapan jong ahin seitan. Ataona uva hi ageldoh jing, insunga kham khat beh ti asei, kei jong hi katao teng le hin, Pathen koma hi kham khat beh neipe ding ahi tia, Ipi ham athum toh, a force te man hena. Nin pin, nin pin ti chu hi jing ahin. Mimal a kitao ting le hin na. Chu chu katao jin ahin chule. Masang lai kana dei tah khat ti le, katao ji ting le hin, anai mo ding jong le, ji ding hong kana kitao jing in, jong le tulai hi kabol, kabol. Taona hi jeh chu, Pathen kom hi jeh chu na. Hichong chu tao ding mong hi jeh chu, katao dan khat kan sei mei mei hin. Hiche exam kabol dinga pat hin neokhat experience hin sei leng. Exam kabol dinga hin lekha kasim khapoi kiti le vang chu jou kasei kha ding ahi jeh chu. Nilhah khat hi lekha kasim le hin kasim pan pan le mi hung lut na, mi hung va, koi ho ham chu sei da tang kating. Ahung va chu kisim man kit talou, chomkhat kive man. Chu chu hin, hetna jong hi Pathen eipeh hi jeh chu kan phongdoh mei mei hin na, lekha sim lou kiti le. Neokhat vang chu kana het mei mei jeh chu hichan kalhung kha hin. Exam bol ding kachin, exam bol ding kachin a hin. Kei pan chu mi koma kana sei le. Gai chu kisim tah tah kiti a um lou lou chu hijong le chun. Lunggel chu ga kisei mei mei hin. Kiche ta gari chu vangphat pen gari kakhang ji hin jong ima vang kati pon. Kalhun pa hin, go age go di na, kulanga, I-League akichip peh u hin hijong le. Kei chu ina lekha kisim kha lou, kaloi te lekha khat kalan. Chu chu lekha katoupi jing. Ni amaho chu football peh tia chi, I-League kichim san tia chu. Kei chu kache thanop tho ahi vang chu. Kipotdoh san, exam bol a kiche san, neokhat beh kiven tia chu kavet ahi. Kaphatchompi mama. Chua chun exam hi kahin bol uvin ahile. Ipi ham, tuchung hi exam nia kibol, ningkum kakigot chun het diu hin, kache a, kamalhun behseh a, kalet ahin. Reporting time imacha kihelou, ichunga ihil ding jong umlou, khosunga, ipi ham, i u te hil ding jong umlou, jeh chu imacha blind khat a kache hin. Chule kacha kache ma hi kit a chu imacha kihelou, jeh chu kakalhun. Pung 10 a exam ding le pung 9 a kalhun ahitai. Tah ka nga nga jing pung 10 ping a chu pung 10 hina kache le. Ako e khat, counter a tou ho chun nalet tai ti 14 minute a kana let tai, reporting time imacha ho kahet lou ahin. Chua chu, Chephei langa hi exam center langa kache a hi gari kala hin taxi, eiti ba ho na, 500 la hin. Chua exam kabol a phat kalung hang phat chu, ipi ham, ka exam bolna ning penpen hin, chule ka umna jong ning penpen hin, 7 kilometer, 8 kilometer ahi ding hin. Chua chu kenga kile so hin. Chang kia Google Map kavet a kache, Aizawl khosung hoilai a kache le le ham. Google Map kajui jui le khat veve gamla a ahung kit jin a. Gam kile doh kit le kan ta. Gari jong kasei thei talou chu, kalung nop mo va chu. Kenga che lhung kei hin. Tuchung exam kabol a jong hin. Ka computer midang a ima tilou, ei a first time hin toh, iti jat na lut lut a chu, ka computer hung kit min exam pan ta. Le va thei toh, ipi kabol a thei talou. Ka dim hung chah ta, tuchung kibol thei kit lou ding tan ti ta, exam ni vei kana che a, khat chu hile, amun kalhun. Jong le kilut jou lou, khat vang chu hile, lamkai hin, kache a, a step hung kakaldoh ta, a room sung kamu man, jong le kilut thei chu lou ni vei na hin. Chuche exam first time hi vang chu, athum vei na attempt na na. Ani teni chu kabol lou mong mong hin, kei mitmo ji jong hitan tin. Hiche kabolna hin computer min a hi, min apat ta, exam ikhat, invigilator ho kon, kasip phat sah dam mong, un kikou le le kiu. Tuchung va hi kibol kit lou le dan te, kalung a um ta. Len bol bol ve, len bol lou ve, kabol a chun. Kaloi te koma hung tuchung chu, kakon a chun, PAN card, ATM card, kisa, pura kapu jing hin, kakiha gu dan an chu. Mang hi lom lou na ding a. Kabol a chun, vangpham tan, hiche computer an on doh doh chun, lung hi mo na khat cham talou, very confident na. Imacha lungboi nan talou, smooth thala chu exam kibol tan. Dip jong cha lou. Akibol, Pathen phattheibohna mong mong kichang in, kahi ding mong mong kikha mai thei in tin. Huchana boina kituh ta hi jong le. Akiche le lung sia kom. Le exam kahin chai uvin, kahung kile tauvin. Gari khamna kitahsan pa chu, sun chang lai tah kahung vang uva chu, ima jong kati le kahung lhun a, lou kona kikon pei jing. School kakai got le, Kanu in boi chun, na gim deu ding ahi tia chu, satin pe hin tia chu, lou lang ka kiche pe pe. Hiche exam ka chai, result hung so. Result hung so chun, ipi ham exam ka bol chang hi, high hope ka nei tho hin, high hope kile, exam dungjuia kihe hin. Ima hiti nante, hiti nante ti kihe tho hin. Te result so le igel bang bang hung hin na. Ti jong chu chapa cha lung hung sela kum. Ipi ham, ka tup a hung na pang nailou hin exam ka bol vang a chu. Result hung so a, mark ka mu a bou chu. Mark hijat kimu vang lah ka he. Lungthim a chu, sepai, ipi ham tup ding ahi ti chu kan gel pan pan ahin. Kei thanop chu, galai to le, ipi ham, anal mo ding, thing ni ham, volunteer hung kipang nung nung, in ku ten chun ma dan dan chu, volunteer UTV training tiang, kanu hi kap di di lio hin cha chu, in ku te thusei niu sa ta chu, ka pan lou jing hin. Achavei thim khai kila vang chu, ahoi lang la ham kilhung de tan. Ka hina chu, meithal kap ka thanop, gal kap ka thanop jeh a chu, hichan ho chu la kigel kha hin le, Pathen hiche lang chu a chu, aphalam dinga hin heidoh pe jeh a chu nu le pa phalam eipen, phatah in eikhou kha uvin le, amate ni chunga kipa thu ka sei kit in. PT lhei phat hung hin, hiche lheina dinga hin, kei jong, hatan pan ka lan. Itup khat hung sam ta tia chu PT lhei lai le hin jingkah le, devotion tah a ka mang jin, akithou jou lou pa. Ipi ham, taona ho kiman jeh a jong hi, hung kivang pha to pe pe hi di hin. Taona ka mang jin, ka lhei jin. Ka he susah tapon. Ka lhei jou a, taona ka man jou a, chu ka he chin tapon. Hiche hin PT ka lhei ding chun, kei hiche lai ka lhei teng le hin, jingkah le ka lhei, aphat mo le jingkah le, kol lang ka lhei chai le, lampi lang ka lhei, 5 kilometer, oil pump chan ko up down, hinga lou a ka lhei ji hin. Nilhah le hin school kikhen khen le, in a ka che ding imacha bol lou a, ka von ka khia ka lhei kit, ka hung hung le, ipi ham ka lungkim lou ka lhei kit, khat vei vei hin, ni khat a 25 kilometer, 20 kilometer hoi approximately, ka lhei doh jat hi ji hin. Ta chu, ana kiham bol to hin. Cha chu ka lhei niu chun, kum dang toh kibang lou ti le, Prime Minister pa cha hung ding ti chu chun, tui ho kisan, watch ho, ipi ham khut jem ho, bill pa ho chan kia check, thil ho sin da ha sa hin. Pung 2 a ka kithou uvin, reporting din, cha gate a ka nga tau chu. Mot ho ipi ham, Red Bull ho kipu sang. Lungmong sel a kium chu, ka hung lut chun bag jong palai koi sa, tui kisan jong pu lut sa lou. Kam khat ka ton mai ka in le ha ti kit lou. Akilut jou jou a hi, in kipho nang te kit ni sa nuia. Mi ka vang phat dan kei hi, midang hi, apui jong um ti le, akim akim thei un thei chang hi, hai sam lu, pui a pui thei a tang chau to, kei vang chu, thei masang deu lou, thei chai a lip che, mi imu kijam jing e ta. Kei chu, ka lip che, ka lip che che, tui jong hi mi na don mana hi, tui hi, san liu hin bun nang a tabang chu kun piu hin. Chu ko, ipi ham, tu chu ini bar hoi a bui na ho, ka gel gel le, tui chu a don ji jong hi ten tia, ka gel jong le hu tu ho sang, jong chu hi pon ten. Ka tui don chu a gim a gim nei hin. Huchi nia a hei ho i sei sa na chu a sei gim nei ji. Tui nen don sa u hin cha chan. Kam khat ka don chu hi jing in. Chi ka hei pe la jong chun. Kei ho hi. A kho na lu la ni sat hoi lai ta. Koima chan nga lou lai ta. A hei masa ho hin na. A nunga hei ho hi jong le. Kei ho hei lai ta hi koima chan nga lou hi mo sei jing hin. Ni sat hoi lai ta mi nang chil jing lungvai lou jing cha chu ka hei ba hi. Kei hi ka hei chu mi ka khel la a jing dan hin. Sepai ho sa a sa dan tin. Le ka loi te jong hin, ti ham. Mi he ka ai nei do hin ka hei nia chu ka bol fuk ten dem na. Ka hei chai hi sepai khat, ground ko ma ho khan. Hung in tin. Ka chal pa hi, scarf san khat te ka hin. Cha chu ka hei, hoi time he loi tan, hung in tin. Kol pau tho vang chu, any tho thei lou vang chu, a ha mong nge ba ki tho hi. Scarf san ga pa chu ni hem tin. Hi nge ka ti le, nang chu a pa sa nei te. Ei jong chu i lungli tho na mo in pachat sei thei le te. I lung jong la nop hin. Cha chu nilhah lang a hi ta physical test, height hoi kiti, weight hoi kiti. Height bang kiti a chu, hita kiding thei lou kiti chu, ta ki, ta yung tu ka chu kiti hin. Ka weight jong hi 54 la ka hin jong le, huching teni ba chu, tui kidong lou ma cha kibol chu 49 hi, class hong kan do sa 50 ka pha ke. Le, ka loi te chun chest expand na ta kisi peng khu. Chu khu, ka lou ba hi kei a confident pen ka hi dan hin. Le, mi a bol dan ka hi the, hitin bol ta ka hi the chu, kei pha lam ya ka fail ta chu. Kei mi lu pa ka fail. Le, ka loi te hong dat ma hin. Che che thei lou, liu hong, pass a kei ka fail. A khununga, a fail ho ka kisuk tu tu le, ka loi te khat ma nong. A mol a che so pa koi fail ya, a ti khat ma ma chu la fail ke. Kei te ni ka kisuk tu. In, a second na vang chu, hoi ten ka pass tan. Chang chu, a mo su mo hoi thon, ka fail na chu. Fail ke le na, au, a bol kit ding mo hin na, chu khat vei in bol piu chu, a ngau hin. Ta officer pa ka sei le, kho kita, a kho hin, mi tiu chu khat vei in tiu ba, ki ding man lo chu a ngah chu ba chu, a mo jo, mo a ka koi jing hin. Hichi, ka lhei chai u chun, pung 11 jan a, ka potdoh pan ahin. Cha chu in nang hi le, ka pugin te na ka um hin. A mo na, ka pugin jong, ama um hi jong, ama chunga, chung be jong kipa thu ka sei nom in. In khohsah mong mong ti de hin. I bol jouse a hi, ti ham, aning ka mi hil ji hin. Hichin, lhei ka hung chai tauvin, lhei ka chai u chun, medical dia hung tan. Medical dinga hin, ipi ham, ding ngen ngen hi jong le. Che a kita, ta hi ta, ti pi ka che sa. Lunghim mo, na um lou a ka to hin. Ka BP jong chu 120 80 hin, normal cha hin. Mi ka loi te dang chu 140, 150, 160, 90, 100. Pi tam a tam thei khat khat chu ni ma ni pi ti hong hin. A be be la bui bui jing hin kei chu bang phat pin, imacha buina ka nei pon. Hicha chun ahung kichai tan, medical ahung kichai tan le. Ipi ham, kifail hang kipa ja kho ka sa poi ka ti thin ja ka lungmong behseh ahile. Result sunin jong, ka min ka ga hon le, page 1 ka hon le ka mu lou. Le ka ti mong cha ti, ti dan ti. Chu kifail ho kho sa lou ding ma chu um ka hin. A page ni na ka hung mu kit le, page chu ka lut kit PDF a ka lut kit le. Ka min ka mun. Le, ipi ham, midang chu a fail dan kikoi a, ahung pass le ha pa kipa ven. Kei vang chu, kipa, a pass di sa dong kikoi. Ipi di gel ham, ahi ki sa dong kikoi ja chu, ka mu chu kipa tho na hin le. Nui tu mo se so ti dan he na. Pi tau jong le, nui lou nui na loi ma, a nui lou jong lou. Nui tu mo se sa ko hin. Kipa ti ha pa kipa chu ka hi kit pon. Midang ka loi te vang chu kipa thei jing hin a result su chu. Hichan chu ahin. Kipa thuseina hi vang chu, hichan, ipi ham, kei experience themkhat mi toh kipan lou deu ka nei jeh a chu kan sei mei mei hin tin. Chule, achaina dingin, thil dang tabang hilou jeh a chu, ipi ham, lekha sim khat ho hilou jeh a chu, training kiti chu, sepai langa chu, thal jong kitham in tin, physical lang pipi kiluina ho, um in a, danger tho hin, kisei mei de. Khao a hung kilui touna, bang kile lha, hoilang kha chu le, thi thei jing hoilou le, a khu le kei kihe jing hi jeh a chu. Chulai la, training body ka hi jeh a chu, him le thal la, training di ki hi jeh a chu. Kisukhana thei jong um in tin. Ahile le, dammo na neo cha cha tulai jong, Agniveer pang hoi, dammo a thi, a kijamat cha in, hospital um jong um in. Ai, cho tabang ka tu louna dingin, chule, kisukhana thi, thei man na thei um louna dingin, lungset tah in houbung miten, taona nei geldoh jing uvin lang. Chule, training bol a, abol sunga, ipi ham, alung akhel a, training chai lou a, hung potdoh jong, ka het ahin. Ka loi chai lou vang chu, group la mi um ka het ahin. Chai cho tabang lungvang chu kikeng pon tin, kithanum vang la chu kichai hi den ti chu, kei lunggel hin cha, Hitia training kachai a, kasam hi kineh toh ka sepai kihilou jeh chu. Kasam ho kaneh chan dia, Pathen phatthei boh a, ipi ham, khosung miten eitaopi na ho, ipi ham, betray kila, geldoh lou hila, kaum louna din na, kageldoh jing kei theina din. Gel vang chu kageldoh jing kei din na chu. Hijongle, thil khat chu um chu na. Ipi ham, sum ahin mu a, nuam asah le, khu hephalou jong um ji jeh chu. Kei vang chu huti sam ding kakiging cha pon jongle. Nin geldoh mei ni ti chu, mihem pa kata na hi te. Ipi ham, chi kasei na hin, seikhel seival jong um tin, kipa thu sei dinga jong kasei kha lou jong um mei thei hin, chua chu nei hethem diu, kipa thu nachung cheh uva kahin sei. Chule seikhel seival nei ngaidam uvin lang Pathen in ibonchan cha diuvin, tu program man hi kei a ding hin nangho a ding hin lolhinna hung tohpeh hen lang, mabana, exam bol ding jong um in, khang tang hung try ding jong um in. Eiho khoa SSC GD bol ding tulai tah hi mi ni um ahi jeh a chu ama teni jong mabana, taona a, ina geldoh jing diu hin tin. Chuchan chu, kahin sei nom e, kakipah e.